2026 kum Mattha ni 12 ni, Nipi zawh ni li ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Siangtho mun Timoti nina a lian 1 a no 6 pan 14. Ka thuah uh le note a tuhin huna le ngupna na ngahna tuh uh hi a, kote hong kihu le note zong hong kihu a, kote i thuahtema zong thinsau tahin na thuahzawhna tu thahatna hong kipia ahi hi. Tua i kom note sungah ka lametna uh sia ngawh zo ngei ngawl hi. Ko thuahnate nong thuahpui uh bangmah in huna ka ngah uhte sungah note zong na kihel uh sia ka heh uh hi. Suapuite awng, Asia ngamkhen sungah ngim ka ngahna uhte kong phawhsah nuam hi. Kote tungah hong kisuan vante lian mahmah a, ngitleih ahi kom nungtat uh zong ka ki-um ngam bua uh hi. Kote tungah thidan hong kipia bangza in ka ngaisun uh hi. Ahi hang hih thu sia koma le koma kisuang ngawlin a thite a thosah kih Pathian khat beh ka suan theihna tu uh in a piang ahi hi. Tabang a kitahhuai thi theihna tu panin ama in hong um zo a, hong um lai tu hi. Maisang zongah ama in hong um kih lai tu hi ci-in lametna ama tungah ka nei zo uh hi. Tua in kote nong panpuina uh tawh thu nong ngetsahna uh hang ahi hi. Tua ahi kom kote a tu thu tam mahmah hong kingetsahnate hong kizo tu a, Pathian in ko thupha hong pia tu hi. Ta ciang mihing tam mahmah in kote a tu ngingtah in lungdam kona nei thei tu uh hi. Hih leitungah ka nuntahna uh le a tuanin note tawh ka kizopna uh sia Pathian i hong piahsa thinmamna le cihtahna i hong ukna le Pathian thuthiamna i vangliatna hang hi a, mihingte pilna hang hi ngawl hi ci-in telciangin ka kiphasah uh hi. Na sim thei tu le na tel thei tu teng beh kong at uh hi. Ahi zong tu-in a lalang beh hong tel tu na hi uh hang, i Topa Jesu ni hong thet ciang note hu in ka kiphatsah uh bangma kote hu in na kiphatsah theihna tu uh in a cingtah ma nong tel tu uh kong lam-en uh hi. Pathian Tha Siangtho hong pia ka lam-et uh sia ngawh zo ngei ngawl tu hi. Timoti nina a lian 1 a no 7. Kipiakna i thaman. Tapidaw lampui 22te in nilang khualhawna ah ngamdang khat pan hong pai pastor khat tawh kisiku in thusinna nei uh hi. Mat thuah kapo le pastor pa kihawlkhia tu a, a dangteng kum 3 sung thongtah tu uh hi. 22 sung pan 11te Jesu a upna hangin kiman a thongtah zo hi. Pastor pa in ama hong ken Lai Siangtho bu 15te hawmkhia zo a, nupi khat in ngualdang khat pia sawn hi. Lai Siangtho munte simna tawh thongtah tu hi le ci-in kammalte ciamte a, a lungtang sungah Lai Siangtho kammalte i cimnate ciamte in kiamcing hi. A khahsang ciang a pastor pa tungah ama pawlpi bangin suahtah biahpiah kikhopna nei theina tu thu a ngetsahna tu-in sawl hi. Tua hi zaw ngawlin pastor pa in bangbangin amate i hingtang kipiahna, vawtsiatna a thuahna le thongtah tu a nalna bangin ama pawlpite in amate pawlpi bang ahina tu thu ngen zaw hi. Leitung bup ah thu umte i Jesu sung a upna hangin vawtsiatna thuah a, pawlkhatte a nasia zaw in thuah hi. Thu umte thiampo Khrih atu a nuntakna a lauhuai ciang nungkin kikna tu ze-etna hong khangto hi. Ahi zong Tha Thiangtho in Pathian hong piak letsongte hong zang thiamsah a, thangana, itna le eima le eima ki-ukzawhna hong neisah hi. Pathian in lungdamna thupha sia, hangtah le ciliapna tawh thu kikupna ah hong hu a, a koima po ah ama in lam hong pui hi. Ama i hong sepsah sa thiampo hangin eite in hingtang kipiakna tawh Khrih tungah ki-apna hong pomsah a, hilhcianna taktak tawh Jesu Khrih sung upna le itna hong kiamcingsah hi. Jesu thu kanin hawmsawntu koi bang hingtang kipia ni ziam? Tuni-in a kua tawh lungdamna thupha kikumtu ni ziam? Vanglian Pathian awng, nangma he a midangte tawh hangtah ka kikupkhop theina tu a thukzaw in hong ki-ap theisah in.